Benefisiáriu subsídiu fin de anu orgullu ho programa oitavu governu, tanba ajuda povu hodi festeja Natál no simu tinan foun. Hafoin simu subsídiu fin de anu, dolar amerikanu 200, benefisiáriu hato'o sentimentu kontente no agradese ba oitavu governu através da televizaun Timor Post iha sede suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, kuarta-feira, loron 14 fulan Dezembru tinan ne'e. Benefisiáriu Romana da Silva Seixas espresa nia sentimentu orgullu no hato'o agradese ba oitavu governu ne'ebé implementa programa subsídiu fin de anu ba povu hodi festeja Natál ho simu tinan foun. Ha'u kontente, simu ne'e, depois ha'u agradese ba governu. Hanesan ami selu labele, só Maromak mak bele selu ba governu. Obrigada. Tuir Romana da Silva Seixas, programa ida-ne'e di'ak tebes, tanba ne'e governu tenke kontinua implementa subsídiu ne'e atu povu uza husi sustenta uma laran. Entretantu, benefisiáriu Rui Hermas Neves hateten, maske subsídiu 200 ne'e la barak, maibé bele rezolve problema povu nian, ne'ebé kada fulan rendimentu ne'e menus husi dolar 500 mai kraik. Osan dolar Amérika 200 sei utiliza ba responde nesesidade família hotu iha uma laran nian ba Natál 2022 no simu tinan foun 2023. Ha'u orgullu boot, governu sei hanoin povu. Sin, la barak, ya. La barak, mas, ya. Nia hatutan, se bele governu foun mai bele kontinua programa fahe subsídiu ba uma-kain, hodi aumenta valór orsamentu 300 ba leten, tanba iha uma-kain balun família liu ema na'in 12, ho dolar 200 ne'e la to'o. Iha fatin hanesan, Sebastião de Jesus espresa sentimentu orgullu ba governu lideradu Primeiru-Ministru Jenerál Reformadu Taur Matan Ruak, ne'ebé hanoin nia sidadaun hodi atribui subsídiu 200 ba tinan ida-ne'e. Sentimentu ha'u fó kongratula ba governu, oitavu governu konstitusionál ne'ebé mak planu di'ak ba nia sidadaun iha 2022 ida-ne'e. Tenke governu tenke tau konsiderasaun ba povu ida-ne'e, tenke kontinuasaun ba oin nafatin, labele hakotu ho ida-ne'e. Nia afirma, tanba ne'e husu ba governu tenke sériu no fó kontinuidade ba programa subsídiu fin de anu atu povu nasaun ida-ne'e bele moris ho dignu. Tuir dadus ne'ebé Televizaun Timor Post rekolla, implementasaun subsídiu dolar 200 foin kobre aldeia rua, aldeia 30 de Agosto no aldeia 4 de Setembro, nune'e aldeia 12 iha suku Comoro seidauk simu. Totál xefe família 10.054 iha suku Comoro maka benefisia husi subsídiu fin de anu dolar 200 iha tinan 2022. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.